wa kire were bya mwancho mategereri andonsia so tegerete na gotorigereria una abagushi global radio chiabere na inde chinga kichiria chingia ekerom dagete kwaligania ase elesoni yeri tuko liarero na elesoni yeri tuko lia juma buna botambe igo togo chaka mashemo nomoske onduma mashemo nomoske onduma ime yabagushi global radio na ase omorobeli obweli tuko lia antore YouTube live mtore Facebook live igenge ntogo kora na bokoli ka chimesmes igabu na bongo nyara kwa ango chira masemo bono abancha nintara nintome link lakini tagete go saba ilinde tu chako morobelio yo abwa chumeye totara ntara saba tu chake ikonta que todo coñolinge chumelia ntu akwana nga wise interpretation needed ya banda bange bakwe bolinga na shinginche akibirie buena eto gonchurwa eto kanyoranga nengencho kegima to gonchore bibiria ekiagera abantu nari baranyara ko bakwe yiwa somonuolia na ande tugatebanga abantu bacha nengendo nga pressa positions yani umontago chane gente birenga itayara manyitinga egente kenike manyiti ebukwe na nyegure kurwa matuka igoto chane birenga ribya shebukweye goika onyare ko bago kwerigania elinde bwetigane asomoika nabo igo tukanyoranga egentongere gukora ku translation egentongere gukora ku interpretation yani uko yonchora na koyera tukanyoranga amangana aya enchirari getwe kero monto igakoyara bunatagite na kero monto igakonyeigwa onya onchora bunatagite lakini tukanyoranga mbuja bwetigana asomoika mochonu ekiagera amangana aya nyare ko bakagoika ashinchire bwenete tukarigereria ebibilia nemegiro culture nabo igo tukanyoranga singinjo yo obo mwanya bantu bwitu igotore abantu bayiboire bunabanyaibe nande turabanyaibe igo no kogwa bwitu nabo kora tutange elinde ntonyara ko batuko iwe ebibilia asenjire bwenerete igo tukanyoranga oyo otwegeretie bibilia oyo yerigete nero bwentu gotwegeria oyoro moikomo chenu tusabango tuchake lesson yetu kuliara ya sawa itu twakobake bijamona naenda asichinga kije garo tugura mari kama chenu twakwariganirie ko ranje twegerie aso bujanire teso motolia amen bono omwanchwa aseri tukulia lero egentongere kurukunga language omonwa tugokwana negentongere kunga text negentongere kunga context aina ara mangana ata tutogochikuligereria ase elesson ye chumeye elesson ye chumeye na ntararigani yo minto Henry Onduma elinda tuira sensemeyo igonta getogotebanga gwetania emenwa kiri buishano nemo nige gukwanwa ase ensengima na abamenyi bariji billion ashuchinga kemuna tugokwanira iga na ekero koligereria ebibilia igo ya onchoirwe gwetania emenwa chimia isano nemo yani chimie isano nemo nabantu baetanetie enemenwe gokwanu getaneti chiribu isano nemo lakini nabantu barasensigo bariji billion bono ana mangana yani enesegeto ekiagera ekero koligereria kubwa mono ekero koligereria ensebuna genderete kero monto nabwanete ko igwa marikae na onye tuko ye igwa mariko ase omonuoria orikire ase text egangeria marikageria alikwe yani agoikire nabeko ba esegete nene kigma ndagete gosomeke bungo ngariganiyo yo mintonduma nyasaye nigo anchirenga abantu baiwe amangana ye wetera seminu aho kibungo gyeitekenene nigo gekurwa se getabu gyokuiranira kwa machiko ase kenyamorero nga Deuteronomy chapter 31 verse 26 ase eke nyamorero gagotebanga Deuteronomy 31:26 gagotebanga ki take this book of the law keire egetabu eke kiamachiko and put it beside the ark of the covenant na kebeke mbarabare ensemo ne sanduku ya machiko of the Lord your God yomanene nyasao that it may be there as a witness against you yani nga elindebe kirori paminje ya egotini echiko kobera kirori omwanchwa anamarika machenu tukuchikorigereria echume omorisia onduma bwerire bya bwerire bya mara nga kyomanene abanchire ensemeyo bia tore ngona gosikia tore bia mono kegima bono twakwana ire ngane ye korokwanga language text aina mangana litangania amatangania bere tomana gokore ali ngana likunga context nga kikwali kuigore lesson in that context
resen ya rero ekeron ko ligere ya ngane yonga language na bera be eruga kose amangana asenche dendenga ntaki ko kereta raisi yake ni onda keroke words language nkeroke words yani amangana nganga kyuko ya beka na boygo text uruo ya beke abe ebitabu bono muna kwa eresire kubwatakana numuri kibwereseni iga atworo kiringa abantu bari asense go bari kibillion na kibillion yechi ningo kikokwana kiruga ukietane tikiri busano ne na ega tikiri bweki isano ne mo yekiruga kikokwanwa asense nge bibilia korwa kuna ya jagete korikwa na goika bono iga nige bwate kiruga ya onchoirwe ngoetani kimya isano ne na boigo oruoma ya gotworo kinga ekero mumenya yagite ero yari kirwe kiruga goetania goika kiri buibere ne kimya isano oruoma ya gotworo kinga kiruga ki kubwataga muna yari kirwe tikiri nonya nenusu ya kiruga kikokwanwa sense lakini rende nga ekero akwamba korigereria nkeringa kiruga kiga akero ebukoye yari gonchorwa na yareterwe changes ebintu mbiro byari kogera erugeye bekwende yagerete ebukoye egaja gonchorwa na tworo kyanga ekere biblia yari getwe aria ense ya Europe igo ya bise yari koro lakini ekero ni moyore nga wiki ria era gotu asoma about nga ki ebuku ya kitekolikwa na ende nga ichikanisa yani nga kichikanisa kia chagete na ende nga ki reformation yabe tukanyora nga reformation igo ya onchoretia mangana ya kurwa se kanisa ya Catholic ya rengenjaki bagaikira nga ya amangana yo gosome bibilia nusu ntoko nyara bibilia ye goikatoye some na andi tonchora malikaya aigweke igo ekaruwe kama ya koreta reformation yeyo nero ya kitikogera kono nga bibilia ye ya egaonchorwa ase emenwa yo ya genderera sense ya ikeire ngabono bibilia yega ya onchoiro goetrase ebintu bya kire bigeni munabono bikoro kunga printing press na boigo reformation yebuna na korokiri na boigo akero bono reformation ya kete bono ebibilia ye karuga maya koreto bono ase abantu bono ya genderere gonchorwa bono kurwa kurende nkoro kutolenga kurwabo inki bono kiganeri na kibona ari kirenga languages text and the context. Mbuya mono ekero narigereria omorisia mbuya mono asogotwira asenchira ya bene kegima igono gotebanga nyasaye bwanchire ringana riaye rinyare ko bari gwikera abantu ase chinchira aho na kubwa mono mobaro bwa abantu buno watikire goteba naboro monge korende nganoye nabo ogonchora nabo korogoke gwikera abantu asenchirerie bwanete na ekyombengerege kurukunga Bible Society buno watikire gokwana abo ebinde bikurunga Bible Societies na birobyo byabekira amo kegima na byabeire ebyengencho kegima ase ogonchora na boigo na shogo sambaza amangana ya kwene kinga aikira abantu yamariko na ekerzo gosoma ebibilia by the way kerongo soma ebibilia somunu yongo kwano munu weke gusima mata tang kerokende igonko igubuja kegima lakini omunyamule rango ntebinga but we should understand some basic concepts about the original language and the context so we can understand its message better ngano onye ingonyo iwase kegusi ne bwana yatengira na so original language ya
yani original context enchire yari kire elinde nyale ko banko manyanga omori kini kerengere ki abwata aseri ngane eri kero mondo tate banga bone eri o paraphrase muna twatebe chumelia elinde watebi omonto nga mariko ga ko tebaiga enchire yonsi nko baikirare lakini koina na bona se a context omo ebibirie yari kiretwe na bego gokora elinde onyale ko bako understand amangana getebuya buna bono onyale ko bako koigubuya igoro ye language tumege tororo una twatebire monukyo otumege tororo mangana kyo morikyo ya gutumika ekera gotebanga macha mange ngaya renge nane ngiye kogera nekera buna bono Yohana aina mangana ra tokonye kero tukumanya si Yohana are ekera gukwanera iguru yekira ekera gukwana iguru ya macha mange twonyara kwa tukumanyanga omorikyo ekera gutumika mangana giti ekera gutumike language giti na kubwa mono na ende ekera gona ko irore reputation kero muntu akwirore rengana nabo nyora ngigentungira tuiwe nabo igo tuchi context nga abantu baro morishe banjete kuira kabunga kamo otebanga marika ko tebanga twakuri roro lakini nende ekero konyora omonto aikaranzire anyore context aligere likuru goronkie go kwanera amana gocho wikera sikibungu giliatagite na bako understand buya no mario authorship oboriki kero okwanero yokolika gwe bibilia na bekunyale kana tunyale ko batoko manya abuja bono aso bwenge kegima koyamanya amariko yani koyaigo understanding the scriptures ekero toko chakera understanding the scriptures ikono ko tabanga na ki language yetumegetega nererie omorisia na kikwale go tuira sense meyentanga ni tunga na kitoranya toko yaigwa understanding na kitoranya ko batoko manye language ligete ase bibilia tunyale ko yewa aiga omori ki boresenia ye gago toro kyanga bibilia ni gege ndedo toro kimer mo yanya sae eyere me yere nya sa to akori nkigerinya sa akori asense yega na boygo ekero ya toro kiri yani ekoro kinga the Bible shows God's work in history asemegano yense mere munyasa akori nerelie bono bibilia na ndiaro yamanya gotworokia omorobiri nyasae igoro yogotoria mwanyabanto oyo sirire imeyebibe boygo bibilia ni gego tworokia igoro ya obo maene bwa nyasae igo ya gerde nyasae orete bibilia ye ya likirwa semenwa ya mwanyabanto eriyo montara iwe egere nyasaye akwane amonaintwe boetera se omonwa oritoko iwa bono amangana ya igankie kogera akire asengenjeje nyasaye ga chorire nga egere ashe amangana ya boetera se menwe na ereseni ye kori kwamba ko tworokinga in the Bible God makes his thoughts and ideas known to us in human words. Ya ko tebinga ebirengere biyaye na keria arengere to tebya mwanya bantu oganiringa ai keria mangana aje se mwanya bantu oetra seruga mwanya bantu baraiwe iko ekero to kwamba ko keria se bibilia yega iga yari getwe litanga nikigima aseruga ya eruga ya Gabriel na kaiga na ande kali kwane rugende yare kurukumwe kiara mike na omori kwere senya kwamba ko ngoro kinga kiruge kibere kwamba ko genda kiarenge amona yani kori igwana na kiarenge ruga kiange tofauti atambe igonga ega tumeka asoko likwa seruge yo egere ekera abantu lakini baadaye in the New Testament yani uko bwatu nokoye oko mano ko ekero kwacha ko ikira sabantu na kwaso akurikwa kokarikwa seruga ye kigiriki na erugeye iye kwamba ko tebekana na nero yari kwanwa harange asense na boygo ekero yari getwe asense ria asali yari ko kunga Rome eyine eruga yari ko tumeka mono ekaruo ekageranga amangana yesa yari ko tebya aboro kuwa baye na ababwata nibaye ekagera mangana yakabashare bwango
kutia sabanto na agaikira banta so bonge na boigo ekera aikira banta so bonge ekagera bone Biblia yari kirwa se kiruga kinyinge na yabere interpreted yes kiruga kinyinge igo ase egetabu ya Timotheo ya kabere isato kefungo kia ye 15 na kemo na 15 kabere igo ego ntebia nga ntagete basoma munego teba gego teba nga kera ririko riute no moikonya sa na rio riranyare gutworokereria na gotokurera na gotorongeja na gototanga na ase oboronge erinde omonto nyasaye abe oikeraniwe oisaneriwe anyare gokora kera ogokora okuya igonga Biblia yeri ngeko toka yewe etwa yewa egero to yesome na egero twa yesomire ekiangera igotoko soma dingana inyona ngasi twa chakirite twa tebetunga Biblia ye egero yari getwe wetera umoikomo chenu igo ni dingana diutire no moikomo chenu na bikae wo mwanya bantu na kinga kiche karo yari kurikwa na nyasao chichote by'omuntu na gotebiri bikaiga munatebeti Musa akarika munatebeti Marak akarika munatebeti Paulo akarika kogenda bono amanganaya munari kirengenjeye nyasaye otemire gotworokereria nga nkigeko garari getamanganaya na nkigeko garaga ndito some Biblia na kika gotworokia se kitabu ya Petro ya kabere isato ekefungo 16 munatworokirie nga engane ni goko yesoma ekiagera neringana yutire no moika onyasaye e point ntangani e point ya kabere ni gotoko lisoma ekiagera ringane rigana ridanyare ko tworokereria onja gadato na rio ridanyare go tukurera e point ya kane na ridanyare go torongeya na bitotangane asoboronge likoreki korwago 17 rume otebinga ngonya bono koro yo nyasaye obe goikeranirie na oisaneriwe na mangana nyasaye egere okore kera ogokorokuya ekina kinya saga neti korwa sekro monto oyo basome Biblia igo ekero toko some Biblia yiga abantu abange bono nigo twabere no mogoko nga ntobwate Biblia yalikirwa sekirwa jetu na abande mparo okonyora nga ande yalikirwe ase translation ye moyoka na rogo soma terigo chiko kwa faida nga ande obwate translation kinyinge obegete meso some o nsomege songo o nsomege kusi o nsomege Swahili o nsomege ntoki nduo manya ku understand yaya ege ntonkeri na ki ege ntokere kienge ntonkeri nga goika tiansome muna egoteba seke nyamuronga the most important thing is not how many different Bible translations you have in your language. The most important thing of all is loving God's word. Again, again, daringa no birio bate emesa ne yonkere kiruga kinga nanaki nga bono na ryogo gata ya again tekenene wanke lingana lya Nyasaye na ekero kwali yankire lingana lya Nyasaye oribeka senkoro with all your heart and obeying it is teachings na woigwere ogosomya kwaye osamorokeri kwaye to soma bosa oete gorobosa na ande kokokora maminja to soma bosa oete Biblia gorobosa ngandi yake nando toke nga binto Biblia yakogotebya tori kobikorera bono egento nkeringa twanyore nga Biblia ya tworokirie e plan ya Nyasaye
igoro yogo torega kwa mwanya bantu na tuanyorre nga Biblia gero asogo to instruct egere tobe abanyasa na boigo Biblia ige ego tuoro kere egere toigwere ekinyasae agototebi koigwa understanding the Bible nyoranga tu asomete kurumaega asitoko tuoro ketwe nga instructions kila Biblia go kira okuru Genesis mpaka okuru mochakano goika okomano na instructions kira oronji na ki toronge tobe abanyasa na okoba abanyasa no gokora amakoro ayare akubwatikana na okogania kwa Nyasaye bia mono Malaysia bia mona senjira ya bene king maigo na be kunyare kana na singincho ya kinya sa tagite una wangu na korigere na ngi tabu ikikia gokora kwa batu mweshi na steke mgogia ekomina kane sege Swahili ngonde ngatuka nguka chini sote nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchoko wono manyiteka na go na korigere ligaiga Biblia gote banga agakwana na era ase lugha ya Kiebrania na singincho ya kinya sa kanetie Biblia erikwe erinde kwa kirori ase mirimo yaye wetira omugano bwinshi kiara wachaka kurugoro ngenga kinere Biblia yanyareto ogwakwo kanene ekabiswa chinga kie chinje ikera bantu bonse lakini bono chiluga chinyinge nabantu abange there epogo some Biblia no online nande enga kie tole muna bono tole online abantu abange no ene app ya chiro okoigore Biblia kwa soma ego there is no excuse endo yakabere erinde gokora omuroberi oye bwogotoleka omanyekane ense yonse nendo kia gatatu gotwegeria buna tobwana yate gokora ayara marongo munya mulirale konte buyaga agonte binga to teach us how to act with justice igabando konyoro korange nchira bamenyire in justice yogokorera namabe agwa ichoira sense ngano enabo Nyasaye ntara agende semende aso ngira naso Malaysia Nyasaye agachoranga agachora mantu kobatebia elinde begene korengana buna barikera so munu ryobo asenga kibu na bone kebirania ebitao byari getwe chinga king abantu barenge oboswa ase eluga ya bono no bosomba igono gotebanga slavery ekera abantu barenge exile buna babo Daniel na bande guchumuinaria buna babo Yeremia kero bakoba na bagotebanga Nyasaye na bwatemeroberie miya igo bare kolika ase omonu obo ekebirania igento bakolikere kebirania kero bararia na by the way kiara Mike egento gekogera bakorika se kiara Mike no monwa orengorora asenga kiyo yani ekurukunga a language yensengi menga kiyo na bono kero kwane kinyamore rense ya Michael na bogo tebekananga abantu mba kuigwete bone kinyamore roki abantenga kiyo ego kiarenge kiara Mike kiabantu bari kuigwenga kiyo nagiye kwara yari getu okobwata no koko yego kwari getu ase omonu okawaida yani language ya kawaida yi yarenge eke Yunani eke Greek ekigekogera kero yomo na kiari kuigwa asenga kiyo ase kiareke ero muna to kwanera iga muntu naro ratenga bono rene ntaso mengana ne rabwa ase lesson ya oye gesongo yale gukora nseme ye gotebanga abantu abande mbabwati inga Biblia yaso munu wabo buok na ade mbabuate mpaka chi translation buno mone ke gusi na bogo tuaranga NIV yeke gusi New King James yeke gusi abantu bande mbabuate bo kiagere menu yabo ne ntenengwera samangana igono ko tebanga abantu abange mbabuate ji version chinyinge in their own language bone ntonata go so maneke inkelinga others might only have one version even and two omogushi. By the way, Montonaro iretengana ya motobwate there is a time na so ma bintu geto buna bona ya translate tu bwangoiga ige okwane nanga chibesa ne riende ya translate ya gote ya chirobia ne ya renga kurumaiga ya gote banga chibeta igo bono ngona go oncholi were ente kanene ngelinga na king regardless of what you have, the key point is that cherish it as the word of God, and the most important to obey what it teaches. Igo talimanga nanga translation kiobwate ancha nyancha bona lingana lya Nyasaye lingana lyo mwalingira naso Malaysia ne linga lero
ntobwate chitafsiri chinyinge ogonchoreria okonge bibilia yaonchoirwe ase emenu erinde gotokonya koyeiwe bibilia buna egoteba igo nogoteba ng'a bono nabo tokunyara gotegerera koyabwata amachiko monene na koyakora ekiagera there is no excuse togocha goteba ng'a bono tindi koigwa mang'ana aya igo nabo togoteba ng'a ebinto ebi twegeire bono we can put into practice ekiagera twanyarire koba tokwegera lakini noe nabo omorisia ekero nkorigereria iga buna ekegusi gaitu nkebwata amang'ana gete buna bono ntaraira nase egitabu keria Zaburi ekiara ngochitore gosoma ororo igo nogotebia omwancho omotegereri oyo okobwatia amatuko ng'a igo twachire ng'a words and their meanings nkonyora ore ng'a ekegusi nkebwata amang'ana gete buna bono nte ng'a igoro eine enchire ng'a erieta nerimo lakini enchire okorikwana enchira orikorenga rigo enchira ikoba interpreted enchira rigwatokwa nabo ekogera ng'a rirete meaning gose eng'encho ende eng'ao bono ng'a kirende omorisia toranyare koba tokoyaira onyekire igo amang'ana taiyo rende aratokong'ere onchora noe na ekegusi naki tokoyakora Yontero gwa project ase okoro ang'a omorisia ngo gosiringare network yao halo ntogenderete masemo ntogenderete na negenire ng'a nogenderete gosesinigwa boigo ase omoroberio yo obene kegima ekero ng'enderete korigereria ng'aki morisia nonyiwete okay bono omorisia gakona gocha ndagete gokobekera ogotera okomoga erinde tonyare koba togosesenigwa ekero togenderete koiraga break gasinini omwancho omotegereri na ekero tokorigereria igoro yering'ana rio monene gwetera ase amariko amachenu sesenigwa ngo nogotera oko omwancho omotegereri erinde gaeteng'ana anyorire omorisia omorisia kwanango ningo igwete nabokoranga there is a lot of interruption saitan na kulina yago jaka pero ya esco koranga network ya jama chiko bansake we have to turn off electricity. Okay. Turn off the CMR. As we're leaving this one because all of the other ones they're okay. Ono morisha gako na gocha samahani ase itlafu yensi ninigo. Morisha gako na gocha. Ingana ni ritonga ndete gukwanira nga lesson yeye na begenda to twegeria mangana manene mwancho mategereri. Ne ngana nene to kwegera ne ringa amangana na haroro konyora nga kero kenda ase kegusi kero kenda konyora aso omonworia ogokwana konyora nga mangana yatari gochiamo wose kwanyora nga mangana ya nchira ko kolekana ne nchire ngao bono tigango ndara bwato gogotero ko njia ile una natika gogotebia ekero gokurwa sembeo nyare ko ba nko irana ase lesson nyuma ye break ye nko irana de ase lesson nyuma ancho mategereri nyuma ye break ye asante sana mwancho mategereri asante sana negenire nga wa seseni weko ba mona nche chinga kechi na ne chinga kinta getego kwarigania na chinga kinta getego kwarigania na inde twa sabire amabera asingincho twa sabiro kwabera asingincho ye tlafu insini ni yaba elinde tonyale ko ba tokoirana sembe mbiya mono kegima ono timanye tinga morisha kwanyugure gose morisia tingo igweti asante sana bado itlafu inero keigo
kero morisha u troubleshoot into bwate ta kanke go to kumia to gende te kwegera amari kama chenu wetera selingana ryo monene na inde ogotero kwa Rachel Nyarangi na kwa kogendere to mwancho mategereri kero to gende te o seseniwa tima etingo morisha kwa nyugure Ninko iwet. Aya, asante sana pola se itilafu yo bono tigango togenderera omwanchwa igonare gotebanga samani umaite technology nere ne bwata mangana ye na babinto bikoraba bono engana nare goteba omwanchwa mategera ineringa ntobwate amangana nonye twakwanire igoro ye bibilia bune kuri kwemeno ntobwata mangana gete asomonwa buna bono mugusi ntobwata mangana inchira gwatukwa ntobwate meaning ya buna bono ringane elimo riete elimo na bari gotware meaning engencho yaye engao wetani ibere igono gotebanga nonye bibilia yari getwasemenu yaito na boko nyoranga amangana narorora rigetwe lakini abwate meaning engao ngakirende to bwena to tokoro morisia ensemeye bari bakubwatia matuko buna natika goteba igena achire nsemo ya Jumatate gotanga words and their meanings ngakiwale ukwanero morisia ntaraga ndari tukoria Jumatatu pole for the interruption na ndo koranga na bege enderete ndio gere na nesiko na ende gotaka correct interruption ya system igo pole sana lakini ndende again tokero wrong keninga ase litukoria Jumapili muna tuweka goteba nga Nyasaye orifiriria mangana ya gocha story egere to yaigwe na ende amangana ya to konye asoko manyomo rubiri Nyasaye tato tigeti dio kabusaigo igana ende akero to gosoma se egetabu kia okoiranira 32 46 and 47 40 ekefungo kia 46 na 47 arono Nyasaye narueteriki kona agateba ekero ariko gamba mangana ya igana gotebya Aroni gotebi Musa atebya Aroni na abana baye abatebya mangana ya na enda karuwa kama yago commanding atebya Aroni atebya abana baye aba command egere bamanye amangana ya iga munangote akiegoteba yegoteba nga akabatebya Renda na koigwera manganonsi ayana abekirori asemore ase rituko lyarero mochika abana baino babwate na gokora amangana onsi ayamachika ayo tari amangana abosa asemore naro obogima bwaino na ase okoigwera amangana aya na mogenderere komenya engaki entambe ase ense yo mogokia koira ngumbu ya Jordan igonki ngadi ngane eritogo somaria Nyasaye tiriri ngana ria busaigo na to soma yebweka betereria ase ke songe gotan command betereria bana bao na aye basome baigwa mangana yaiga na ekero baya igure na baya manyeire ya lyonga mbatware obogima obotambe gose mbamenye kinga kikintambe kero kwa rure asiringana ya Nyasaye na ende kwa ritigire ubwatana ne ira ya Nyasaye arire na omanya Nyasaye ira arire teriko okibosa nkeringa kwa ruro wakire siko yeringaneri niko bogima bwao okwengea tibodi gotambea lakini ngonya gotato bogima bwao botambe menya asiringaneri na ende nyoranga twasoma kiwikisa tokuru kyarire koruenga ki twajagete leseni ye kiwikisa to kyarire go twasoma tenga linganeri dibana gie ndagira ya go ndagira linganeri na bikwa gaje omenye obogimo botambe amangana ya na kimeaning kyabo igo omorikia kwamba ko ngoro kinga ase kerengesa ku na ogotumeka kwa mangana na boko nyanga mangana nare okonyora aya matene abugate
ki meaning ki nyinge igonga ase amangana yaiga omoriki na kwamba gutworo kiarenga engenjonere akogera amangana yaiga agutumeka amangana yagutumeka sikingenjo awao but the main meaning ekogera amangana yagutumeka niga kwamba gutumeka nga egere omoson oyo gosomari ngane egera amanye kumanya nga obotine kubwanya sai wobonda bwanya sai wobwanja ngakubonga iko andia kengo ikori kwa soma lingane liga kwaro kwanyora nga niga akori lika naende orwo ekerari likire orwo manya korirorera ngane yina ndo yirorera kogenda pono nyasaye no yobwanja na nyasaye mnaro bwanja ni boy goni gare aye obwa mabera gago tuoro kinga ekerogo soma se kitabu kia Saburi 57 ekefungo kia gatatu ni gago tebana ki he would shame anybody who gago tuoro kinga he will punish those doing bad to others and they will be ashamed. Egone kerogo soma asekwende asekifunge kia Saburi 57 ekifungo kia gatatu. Igonga egenton keringa nyasaye gatuoro gati ebinto bya byonsi ebirate gete ose etabia ya yonsi yerata getabantu ba yebamenyere. Netabia yo eyera amenyere eyera atage tomenyere. Niga yebekira se Biblia egero some one by one na oyemenyere na ekero kwa yemenyere lilario na liora atuare obonyasa inyoranga asituaro litukoria sande igo tuoro kiwanga ekinya sago tuoro ke die ekere kiari kwa silikoria sande gata geteto menye a godly life na komenya a godly life koikobwa tie ina nkikeria nyasaye agoteo ekitabu kia First Kings isato ekefungo kia gatano na kemo kimanye tiko somoraria no kenyora sobwango First Kings 3 verse 6 sheke nyamole ronda some igego teba. And Solomon said, "You have shown great mercy to your servant David my father, and because he walked before you in truth, in righteousness, and in uprightness of heart to you, you have continued this great kindness for him, and you have given him a son to sit on his throne, and it is this day." Nyuranga Daud tabwate mwana mumurole gochiko karansa ase gochikoiro umwandoye. Bono ekero asaba mono na endaba honorable gochiase nyasaye akamurora mabera na akamo mwano bono egenton kerina ki nyasaye no yobwa mabera na nyasaye no yobwa bwanja na ekero koligeria ase ebuku eko ikase gete yaro yari kamuna bone rieta eririkoro ku dekori kwase ekebriu yari kwanga chest lakini gorikoro kwa masi bono eribwate a deep meaning ose emana ereime mono wetani kerioroje ase emumenkoro erieta masi nigori yari kworokia obwanja ose is kind heart and is mercy yani enkoro yayo bwororo na amabera igo amangana ande gari gotwara special meaning, and this special meaning ni goko yenyora ekero kwa somire ebunge byo na nyasaye nko inyare ngo kwiraneria ande ake sebinto byonse bire kware ko nyagosaba na ni gago korora mabera na ni gago kora kubwatigana ne ira yaye egento kende ekere naro tenkeringa amarieta ande naro konyora muna bono Sharon
Kubwatika no mori kini go rikor muna muna da kebeke moraria worriness. Igonga. Obo ikeranu kobo mogima. Na ande tubwate completeness. Ono completeness no bo ikeranu, holiness no kobo mogima. No kobo mogima and the well-being koba buya. Kosego tuara peace o koba omonto bwate omorembe. So aiga ekerongo soma se ereseniye nige ko ngoro kinga people have written holy books about the word cherished kose mercy. The books try to explain God's wonderful love and the mercy for us. Ngaba antobari kripta bebi igoro ya obwanjan kose omonyaba bera bwanya sa na obutabu ebinigo bigo tuoro kya igoro nganga kinya sae are oyokuwa mabera angana erieta sharom muna nabo roki igori limineti omorembe, but the word means much more than that. Igo erieta sharom ekero ko digere no morembe lakini ndipugate emana ya imemonake oetani perioroje. So igori limineti otwara mogoko nabodra mini otwara afya nabodra mini otwara success igona okogende igo God blesses us with the shalom or everything we need in life. So shalom is a gift from God. God nyasai ni out senior na ebiegwa beyonce bitotogotwara na boygo engana eyo shalom ni God mineti ekegwa korwase nyasai obwarga negetabu kya omobaro isano nemo ekefungo 24 na 26 na amangana ande nare togoika twaro twanyoranga muna bona eriete shalom omori kia kwamba kongoro kinga shalom na ande na bolida meaning ere pressing nganga kinya sai atusenidie na omorembe wogo twara esabato. God gives us this peace when we have fellowship with him. Igonga nyasai gago to omorembo yo ekero tua beiriamo togo sasima amonere. Igonga morembe to ko bao ngangonye togo sasima na nyasai. Morembe to ko bao ngangonye to ko bwadia ekere nyasai ako command. Morembe to ko bao ngangonye to ko tuara oko ania wo komanya mangana anyasai botambe. Asenjere ndengene na ki ngakie ndekero go ika kwanyoranga watige gosino gosome Biblia sinini ningo konyoranga ande no nyambo bebonde bwaro kikoba gukya o kabo mwango asu to chiko bakoro bobo asenge ncho you have left see ase ogotasoma Biblia kinga kinyingi ero asogotonyo ekebe nabo kira abora nyore ngande egento kire kyaro yokara kaga go sense giyaro kikoba gukusio ga konsego kisiko ga sikwarenge ande onye kwarenga se Biblia go gosoma na bego kunyori kwango nga ese kiteriengia na asenge ncheyo yatoka nga nigo okoba cool na etemba yao ya kirake asenge ncho oromosomi obibiria okwebire otariko yesoma nigo konyoranga kwa kodire binto birema minja na okogani kwa nyasaye asenge ncho yogota soma na kiako yatoko nyori wanga bibiria ebendagira yao. Biyamano Mauricia ndoching video yao ya machiri goshiraka I don't know why lakini rende biyamano ngokonyoranda audio ndoching video yao ya bolire bono una wati ikire kwa rasa ingana nere gabo wate bire na bokonyoro monto gose enchire bibiri heli kirase chi language apo na bona enchira kwa elire gocho gochiriete elio chest elio ne rieta ligo kwanera amangana mange kegima by the ingira na saka ngana gasini ni wakuna igorabu ne ringa ekaro twa so amalia litangani rieta likurugunga mabera chest amabera ase original language ekerego kwanera igo igeri eriete lirio kalire litenengu ase okobwata no gokoro una bono erigori kwera ro munyamore rakoribeka byagotenga it describes God's love, loving kindness, mercy
and the covenant attitude towards his people. Lakini maona inchira te yo tora abekeri ngane elio ndieta ndiyo ranyore elimo tatika kero kolirora eliminate amangana Jones. Lakini ekara bantu bagukwana ase Biblia go sekero bagosoma agotenganya saka moro kia mabera manene eyeminate chest eyo umusombo wa Daudi eliete eli chest yani masi na boigo akaendelea komoro ki his great kindness obujabwaye obubotenengu paro ne eliete eli chest yani onye ndito gotebeke gusito gotenga amabera na ndari twale gutumika lakini great kindness obuya obonene kegima na ande ugo mutu yamana gotebanga komoro kia mabera aye guchi asekene ige engane nene elinga amarieta ya nabwato botenengu gete amangana nabwato botenengu gete asoko ya kwana kero ko ya soma se Biblia toira na ase liete liwa kwana liense lia kabere shalom ne linga ase keberania ekero bakona koligereria gabu okonyoranga omuswali agonte buyaga iga antara na ase liete chesiri tote amabera muswali agonte nga akwana nga neema ukwane awema, upendo, rehema, gutaua, fadhila, haki, huruma. Nga mangana yonsi ipine eliete moliaro kwa nga chesiti lakini asengencho yo onchora ali ngana liake iberania elia go chokonyora elia nyoreka nte kabisa lira watania yonsi ne elionga chesti igobono likabe elimo na ekero tokwena ne elia kaberi gotenga shalom shalom abanta banga samatuga nko iguba gotebanga sapato shalom netane tine buate meaning go etane shalom eyo marembe togo kwana ekiagere korokolige go chime yani no go tuaro marembe ase chinse mo arakabire litangani o marembe ase nkoro ndo buato oboto ereru go tuaro oboto ereru obogima oboikiranu no kogenderera amangana yonsi pi no agotoka ase liete shalom igekero munda kwana shalom is not only rio marembe o marembe nkoro na boy go botoere rumbororo ine meaning ya kabiri igo shalom ne kero rigetingo botoereru na de ngobogima uzima obogima na boy go boikiranu okeritu atebanga holiness ukamilivu na boy ngonto buatenga continued ustawi yani well-being ustawi nekero okona kogendere yani urochinga amangana mbiyari ine eliete lilioka igento totedo kwarera ne lingana ki amangana na rororo aonchoirwe ase eluga yaito likale kube kwa mangana amange arete meaning elie bwenerete lakini akanyoranga akangana naro ne limo lioka liroro ono liroro obuna bono kero umuntu agotebanga ngamasi ase omogusi igara tebenga na mabera lakini amabera ya ndisaini ekero kolirire gochima omogusi wa matuka amatenga amabebe akamarora amabebe bono nguno koerera gochima ara kuminga amabebe ngintu kiki igo enchera ne linga amangana na rororo kero kinda kona gusira ngora na nda marieta na rororo elimo ligo tumeka liarete meaning nyinge ase luga yaitu una bono elietandira ororoga abuli ale gokwanerwo na inde omorisio tutraine sen eriko nga remnant n'abantu bari batigaire tokubaro keke Yesu nga masalia ase eluga yaba bagotebanga shear palat malat yathar sarid na aharit aina amalieta na 1 2 3 4 5 amalieta atano nomo akwerera lingane limo lioka likorokunga de remnant iga malieta yekera gukwanirwa umuntu naba oyo bwate original language ya na bakomanyanga ekene egentongera ake ukwanirwa gochime igo obotenengu bwomonu togokwana naboko gera tunyare ko batoko igubuya kegima ujumbe gose obotumwa bororo obunyasa atomire wetera ase Biblia ingige ko gera tukumanya meaning ya mangana elinde ntoira litera linga igakwana tu amabera ya ekera kwana ngo morembe igotamine tingo tu aro morembe chise okopora wejisegi ngakero gende kero kwabo kali tukulia la to weti bantu bakura ngo morembe noro ya morembe naboko baga bwense okuranko iyo lakini umobero ende yakoroma bwaki gongo atu aroboto hereru kero kendo mutungo gwati uri go kwatware well being kwa beiro mogimo naki amangana yonzi elieta ligo tubeka inshalom
ino gotoerera ya totebinga nyasaye na bwatinga kenene kingma na mangana manana tagete gotomanya ase ebibilia bono omorisia in as much tu akwanira mangana haya konyorore na inde bibilia ekona kuiroira irora ringana geti mangana akona kuiroira irora na asinge nju ya reputation ye gotokora. In summary, Karanari Korigari about reputation. Morikibweri webeseni yega kwamba kongoro kinga nigego tumeka as a tool ose negento kego tumeka egere kerete emana eri emana yeime kegima ya egente kikira kukwane. For example, ekero korigari ase egetabu ya Genesis gosomo jakano eyemo kefungo ya 26 na 27. Igo koronga there is a reputation ekorira roro ekero amangana ya rekoeleswa na korete reputation yororo ose okoirore ningaleti ngesome muna kegoteba na teba 26 na 27. Erio nyasaye agateba tigatokore omonto ase omogwekano oito otogwekaine agambere kinswe kyanyanja nekinyoni kikoiruruka igoro nekingiti kigotugwa nekingiti kyonsi kyoro sana na ense yonsi nekingiti kyonsi kikwagura igoro asense nabo nyasaye agatonga mwanya banto ase omogwekano ye omonyene ase omogwekano onyasaye ere akamotonga agatonga omosaja na omogungu. There is some repetition area aroro igoro ya ogotonga creation agatonga bono akona koirorera ogotonga igo bono igasinye gotigera abu abantu bamanya byoka nga otongire ose ngotongare yaya egento kiare kogera ari koirorera mangana ya igare kwamba korokya abari yare gotebi bamanye naende barorenga nere bweka ubwatikinguru cyobotongyo monto nteyo naende ora atonge ekere keriago chigotonga igo egento keringa abantu bari korika ase ekebrania na some other ways to show where a sentence ended. Bono barabwo ekebrania karo kiare korikwa ditangani karo ya chagete igare korika dio maibinte bikoro kunga koma full stop gabunga tigabe kagose exclamation biarengyo egento kiare ngon keringa are korika gwek bono ekero gosoma turi kumanyanga ayacha akerete ane ayakorere lakini later muri kwerezi ni akongoro kinga bakite bagaja with some other way yogota kumanyanga ngaye komekerete nane ngayi nkiakwana igo asengerende nkeringa the writers naboko nyanga enkere yoka ekero bare korike ngenjeye asengenje bintu biri byare kubwata na dioka kogenda bakanyoranga korokya a meaning ye ngana bono goikoirorede egere yorokye the importance ye gento keria otagete gokwanira ekero okorigererie omorikyo yo origete se kitabu ekyo ya Genesis Musa na kinagote binga the writer said this same word 3 times. We see an example of this in Genesis when God made human on day 6 and God made man in his own likeness, and in the likeness of God he made him,
he made both male and female. Yani nabagenda to koirorera engane egera abaikwe bamanyenga is the only one who can make the person. Igo again to kero ronkeringa okoirorera oko kinsa kinde na ende koringa, it makes you catch a sense. Ose obugate nga nkikerikia ka kwanero kinsa kinde nkikia ka kwanero ego kwanira igoro ya me na kio ogoro yo bottom na akike ende to kwanero na kio kora baga ende to kuna agende to kuna koirorera asinaro kwanyo anga muna bone kitabu kia Isaya isano nemo kefungo kia ye ya kia gatatu no so maroro Isaya isano nemo kefungo kia gatatu ashe ekenyamolero igegote baiga. And one cried to another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. Yeah. Bono nga aiga enje ya kita se Isaiah como te bia mangana ya aiga ni ga kite como esa na kumoro kite importance ya engane yera out kodika. Bono amangana ya aiga nga hori omojenu ni ga como irorera egere Isaiah rore igoro yobonene bwenya sai ne kinguru kyenya sai amangana yaiga ekera koiro ruwengenjeye nabo toy aloje akogendera koiro rwadioka dioka kibu kukinyinge kigenda koiro amangana yo na ndo sikoligeria se egeta kuna bona Isaiah na ende yo isano ne makifungo kya gatano okoiro ranga nkororo bono okoiro roko ni gogo kwamba go tworo kinga muna bona se Isaiah yo kero o soma se Isaiah isano nemo kefungo kia ye kia sita soma kia isano nemo kefungo kia gatano soma ngalo nero ashe kenyamolero ni gegote banga ho is me, for I am undone, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of a people of unclean lips. For my eyes have seen the King, the Lord of hosts. Yes. Bono osukoligeria bo Isaiah osuko koligeria gango monto kolera na okolera kwaye ninga kolera asengejo yake ninga kolera asengejo atede korokia nga mwanya bantu mbatagete omutongo mbatagete omoboria na okolera kwaye nigo agende tabo tworokia nga abantu mwanya bantu banguswe neringana dia nyasaye kero bangusirwe na ryo obo tore kokurato otherwise ryo kabosa igo na okurigereria amangana ryo kabosa otore katikoyo na boy go na osikorigeria se kitabu ya Daniel isato na aro koratore omorwoti ne kadnesa muna korosia gold statue na muna yerosiri na Daniel ya karoko me kolika mangana yo 10 times in chapter 3 agenda to koiro na mangana yo na igago teba in those so many times to show us that Nebuchadnezzar is fighting against God's plan for the future. Igo Daniel ya ibere ekefungo kia ya 31 wiki 45 Daniel igatagete egere tororenga humans must not try to be worshipped as gods. God is the only true God. He is the only one who should be worshipped. Igonga okoiro rakori ni gagene te koiro egera tuoro nga mwanya banto taba isiko sasi mamontonde otatigarioka asasi menmontoki asasi menya sa Bia mono Mauricia na rigeringa no munu yo ito kwana bona wacha ka bu moncho matere ito kwana regoro ya emphasis ko bwa mono repetition ko na koiro re geta we to acha ka homo chaka na mo shina sabe ya gata banga yo nya sai agatunga
mwanya banta so muweka noye aso muweka no onyasaye akamutunga umusaja no mukungu akabatunga bono eliete eli akabatunga lyeirore irwe asinginchi yokoreta gosistiza elindero kanenga egekore kyobotungi oyo otongete na abatongetwe igo nabo tura emphasize nabo tura abeke oborito aselinganagete aso gutumeke kenyamorere into bakoroga exclamation points ejikaro kende tota a bold face nabo kobeka bold nabo tware italics gose kobeke line igoro yeringa underlining gose kwa highlight rituke amatukanto bwate highlighter elinde kwabeka gabwo cyarokana lakini ngano nabo njare kunyarikana se omuntu weke ibirania gokorabo igo abariki be bibiria igo bakoreta oborito geta asamangana gete ase okoirorera birorera asamangana ari kero kendo okoriga otabeke bintu bunebyo na kero kende no beka abantu bata understanding kero begete ekoma kero otineti abantu mbare kero gosoma toliko beka koma gosoma mu floriso buna gitabu kende yonsi lakini engencho nero roro asokorika ekome bekeire ekabeku bold ekabeku italics bali bakori kebingongine imbabu atetigo bono una ekero twatiri mbogo chiabu ekero gotebanga eliete elibuna ya akabatonga na eliete eliobochenu ekera abariki bakorika batagete go emphasize batagete kubeko borito embwa ya nyasaye nabo igo bakona kuirorera ringana ibuna bono mubwekano iyo ritangani omochaka na moshina saba eliete elirorero aragatatu nabo yekaro twasoma Isaya eri nandi ringana elirorero aragatatu igo okoirorera aragatatu yale korokinga bakobeka emphasis bakobeka oborito asiringana elio bakorokinga ngakirire obongencho bogotoka asirituki asiringana elio nakirire engencho ngano na bono ande gwakorere getabu gya Daniel ase Daniel yakobe como sistizo ngana kine Bukadineza atagete kwenekererania na Nyasaye buna akona kumwamirania akairora mara 10 nga atagete kwaga chomu wekanuri mara yani koro kiemphasize kero kwenda Daniel isato ke bunge getangani egia kabere ekia gatatu na ande kia gatatu akairorera ekia gatano na kabere o tirimbo ke ya 12 ya 14 na 18 bionsi bi koro ke buna ndata kwenda kerana na Nyasaye buna kwamireri na Nyasaye yani koro kyobosali bwaye the extent bwanyarire ko aboko muhira ngano na bo morisi antagete kuirana ngetabu kitwasoma kyomuchaka no isano ginto some ke mungo gya kabiri igo engana tuachire ase bali getingo kora to lesson tuasabiro kwa na tuanyo ruake igo to kwa engane korunga context ase ego tege nyamole ronga he created them male and female and blessed them and called them mankind in the day they were created ino mochaka no isane ke mungo gya kabiri na ndimbwate yege Swahili ga Swahili ngonte buyanga mwanamume na mwanamke aliomba akawabariki akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaomba igo ekerokoligereria egentongere kenyamuri otogura context lakini ege Swahili tokonga muktata yani omobere weri nganelio ngairi nganeli ya rusio mboro sokiri buate litarachi wikira ekero to gosoma Biblia kiara abali mwachara yaro igo to kwanere go yogo some Biblia twanyolire ngangori gete Biblia no mwikomo chenu Nyasaye elinde agatebya abantu bakalika se language kuiwekana eyarengo engakiyo bono twanyolire ngano wanyana bo language yarengo engakiyo nabego twara meaning nabego tware ngencho ao igo nabere byo manyenga nkyo muri kiare go kwanera selinga nelio ekiara nabo kwana kangana kamukabwate meaning arakane goitani arakabiri igo nelinga ngano en togo soma ikebungo to bwene tiko kenyorera gati to bwene to kuira nase muktada to bwene konyora ngang context ki ego kwanerwa ngakyo moris kwa komentara kangana ka ero togo suka ko chensemende Mauricia no nyuete o se na tigere njebueka ndarara okay emaiki ya igo ya shikire okay Mauricia ngaite ngana ko igure gendera o nare watebanga muna gitabu kende yonsi otraja ka gosoma ebitabu ebi kero jaga gosoma mbipwate binte binge
Omorishio onchorange simu yao enchire ngao. Alinda korore gose kamera yao. Alinda korore the right way. Nigo togende tugukwanira mwancho mategerere sinyi tukuria rero na nigo turi no morisho nduma timaiti gosu kwanyorire tinda konyora bia onyiwet ningo iwete tiga onchore kamera na linda korore bia mwancho mategetore mereri yake ngange turi gukura na nkwirande comment yo nyiko bwate yo Grace Marita na kororire ashi ongendete gukwana amonanche. Asante sana kuruchinse mochiani ujezi lista got a blessed mom I'm watching. Asante mayo Molly Precious got banga mangana mbiare Frida Nyamwamu biamono sigino jaira na biamono kingima Evelyn Dancho Faraji Nyanchoga Emily Kerubo biamono kegima karoto gende to sisi ni wangu ira na con so much mes cheno Josephat Mokaya Charles Yobure Eno Kunyayama Victor Machoka biamono Henry Momanyi Lin Joy asante sana na boigo Steven Yonsare Yukalin Omwamba Robert Imboga biamono kegima kuruchise mochia Austin Magdorkas biamono kegima chinse mochia Houston kurukunga Douglas Imboga biamono Penny Ongwenyi bane New Jersey ngagerete biamono asante sana net mokera ni Ken Ouma na bo mwa gendere teacher chochi biamono kema ningenderere ko ningenderere mase mo kona gosoma chimes cheno na maboli na ara chire gaiga ekero togendete gosoma mase mo molishe timaiti gosinkwirana na iranire embiamono ngokwana atwarenge ngane korunga translation ne ngane nene tu akwana irega ne ringa konyoro ringa nge context ose muktata ngakie context ere yengencho asoko some biblia akero ko some buku goika to somario kabuna oyo kwara babirio kakogenda otariko igwanga nki ebuku yegote gonga enchira nereo uwente goika osome biblia na ende okore interpretation yeye kukatakana na onyore eketiketi gentu ketanga nitwa togo chaka gosoma onyore nga ntwa soma chiwiki angenye kyarire nga ekero gosome biblia bikibulia ye kriota igweti na ende naboko soma nga ebifunge bigo chibosyo kose ogenda se chapter nde ngao na boko nyora li kibulia igentu kerikegende kokwanira igonga the sure way you interpret a text is to understand its immediate context nga enchera bori eyero gotaka gonchora osekobeka amangana ayari wasomire no gotaka kora manyari kangani nga inkie minute ekoko soma ninki minute na kero kwa manyire then the context of the book having the text or manya korigerenga context ye kitabu kya reta meaning ye nkere kie onya wale go soma go sen chapter 3 ye kitabu totebe go sen ya second Peter igo kurumagega oikomanya mare sunare akoreta echi meaning kiegenteke urwomanya kumanyanga ekyale to mugano yo nando mayo chibocha ngendo kie igo togo chakario ka go interpret ongonya trasoma kurumagega urwomanya osocha kereke fungo gati odioka osomenga o Jesus God created what ngaya chakere go ikomanya kurumagega ochakrenga tigatoro isyomo ono goikorane asto ago chakrenga tigatoro isyomonto orumayo chaka kubwat kumatorrenga kikiria go korosi na nkera kyao korosi igo na kie kyomori kyago tebanga to baiso jo chakere binto gatidio kabusaigo goika origeredi omanye nga inkikeri kware gosoma igo andi ake ekero to korigeredia
ase munabona kitabu kia Genesis yeyo ose omochakano eyo 27 1:27 munatua soma na kikina boro kiringa ekera gotebanga nga let us make, let us create. Bono abogo chaka kwebo nga create what? Bono to konyora nga create what ngango nyeto kwera na magega orora ase muroberio yo o creation yo go chakera na oruoma yo charioka o chekonyora context ye meaning ya create na nga ye ko created ko na incheraki gego ko created ikonga na dio ra nyore meaning na kia ko ra omori kyo yo gweresi ni ago tebanga igoto korigereria nga we see that man is part of their male of the pair male and female. And what does that show? It shows us that see the Hebrew word Adam in this verse means human. Bono ekero otaka koriginga bono Adam niki bono go ikoira na magiga ocha korigereria okero kwarigereri oruguma yo konyoranga aminiri Adam ndioka means humans. Bono wale ko somario como se on Adam na bora beto to ikera nga Adam ninki amineti ekiagara Adam eri na bo eliminati human na bo eliminati omonto in person born Adam body of Adam woman yene igo ndipate meanings kingao au igo go to are the parents of reading or woman go ikera what is the meaning area kwarego som Bia mono Mauricia amanyete agere na chira aria sigitabu kia baiberania risano kebungo ya ikomina kane elia gokwana nga Adam weri tanga na Adam ukabiri igona bere biato manya context elindo mondo kamanyete nga Adam to kwanera oyo kamanyete nga Adam to kwanera no rio tongetwe nyasa kabatunga lakini tamanya context bune ikwa bekire buyanke linga sekeberania elieta Adam ina bo likonyara ko bali gonchurwa buna elieta Adam elieta linyana lyo muchakano isano kebungo kia gatatu lakini naboigo gokwanera obumwanya bantu nga mwanya bantu bonsi ase enchira yobo ikeranu egero mwanga Adam weri tangani igoto gokwanera Adam uri otongetu akagera ense yonsi gwetera Adam ikanyora amakweri naboigo Adam okabere ige okwanera Yesu igogo ikonyore context yeri ngana gete humana wate hanga Adam manyete mbara no ribu muchakano na Adam oyo kabere nga yakurwa igo otaranyore context yeri ngana oboroso bweri ngana na bamangana akoba makonkegima goika tonyare ko batoko nyore meaning kurwase a context dedo soma akangana ngai gasige Swahili gote bangana ki muktada itwate balende the context ni wa muhimu katika kutafsiri kwa usahihi ujumbe katika kila fungu igo no nenganengi yakigima ko soma na komanyanga nkyo moliki abwate kurugoro omana kurugoro roncho liringana to beso ko bugo liringana tuote beganga igo bono nga na rigure to manye context ya roko se otebenga oru meaning ngao. I think that's why to bwate ogonchoro ko ngao na kito bwato ko tutu kana no ko tanta do ko nga so some bibili kia kero yomo bibili ne yamoto ko soma lakini asengi njotari kuira na osome buna kolenga ne likiro manyanga kialo kwanirwa na bakonyorange context ya asirire na boigo asoboli kibwe bibilia I want no ko ngira ase kitabu kia amusia ya meke bunge akamo igego te baiga amusia meke bunge akamo igotu achiro mwancho mategereria nsama yo mweli lesson igokwanera authorship yani ukolika igo no gote banga ebitabu no botumwa bogo tokoro the books and their message igitabu kia amusia ya mo ke bunge akamo nsome ashige swa ashike nyamolero gotenga the words of Amos who was among the sheep breeders of the Korah, which he saw concerning Israel in the days of Uzziah the king of Judah, and in the days of Jeroboam the son of Joash the king of Israel, 2 years before the earthquake. Bueno, ekero togo chaka egente getangani ndoche ga ya chakire ya chaka goto tebinga ayana mangana ayamus nga yarenge igarenge kati ya mantu bale kurenda chingondi asenga kieyo ari asensema yatekwa na
inkia kolika na mangana aroche igoro yango amangana igoro ya Israeli matukia ya kwanera na ichinga ki omoruoti Uzia Uzaya arenge kobo arengo muruoti bwegesa kukia Abayuda inyore kukia Abayuda ngiata kanete elinde Israeli ekamo gatigara kwenda Yerusalemu ekende kabayuda ase ekamo gikoro Israeli nekende kia Abayuda lakini ne kamo kyo mu Israeli yata nekete ngore ko ngambe ngakie no muruoti Uzia nabo igoma na gotebanga nenga kie yeyo ekero omuruoti Uzia akona kugamba gari asensemo ya Yuda asoburuoti buri bwa Israeli ngakiyo oyo orengo muruoti ororo igarenga musinto oyo ashi ngakiare kurugo Jeroboam nero orengo muruoti bwa Israeli ngakiye gukwanerwa ne myaka ebere nyuma motenge chokoherire no chinga mangana mange kengima abwate kanirega abwaseke bungeki asobori gwe bibiliye erinde koerara na kumanya mono igoro yoboriki bwe bibiliya bono ekeronko irara asenge enseme yo mwario engana ne ringa chinsemo chinene chie bibiliya igo chikolikwa ase chisababu aho na boigo nebiro aho ne chinsemo aho omorisia na asenge ncho ya ki erebu ya tomanye ebitabu ebichinga kichikolikwa na boigo no botomwa bogotoka ase bandoki na ande na kibotolengete asama tukaya na asenge ncho ya ki ere tomanye enjira buneyo kubwatikana na omori kweresen gago tuoro kianga ekero basome kitabu to chakalioka basoma chifaz otra soma the index kose the analysis nga omori ignore lioyo ekera ko liki kitabu ekenga yarenge kikia galita kaliki kitabu amara saingo to kare to most books kia Biblia unabona kero basome kitabu kia Amos oisiko nyore Biblia erikire bya nkorwera mareso nga kia Amos ya kuliki kitabu eke ngaki ekero nyasa ko murangeria ayamurangere tiore amara sayo ni very important aso kuanalyze na kumanyanga kinga kiechige kere egetabu egekia kulikwa the conditions kia gete kalikwa na kiechika na ekia gete nyasa akamwa amangana yaiga egeraya kwane boja sabanzo na kikia na kikia gete nyasa akarua mangana yaiga those kind of reasons are being given to most books. Before that, and that's say, soma phases. Kara rigereria kurumagega nga ekero Paula ukurike kitabu eke nga yari nga kiye kera Paula rigete kitabu eke ekiagerete agachikolika kitabu eke ngento. Those are part of the most important things before you start reading about the phases. Na kubwatikana muna kwa eresle emegane yo kubwatikana na obokareri bwanya sai muna bwarenge asikinga kiecho messages ekire twairu intwe muna bakoreri bwanya sai kenina ki gatoko soma ase ebtabwe to some ase kinkira kyo understand to baisekoleta your own context so ekwende neringa omanyang morikiningo a setting ya okoriko kwo nkorokyoko na ekege woto konya so koikwa na go interpret the Bible correctly nga ekero ku understand die ngenje na yari kera ko likegente nkikia gete saka mwama ngana yaiga na ekera ko yarika abantu nkikonya ba korire ekageranya sae akareta mangana ya arikwe bono yagera nga mangana yo atokonye koikwa nga nkikeria to want to understand na to interpret e Biblia correctly omoriki bweresen na tuoro getinga ebitabu binde kero bikolikwa na boko nyora nga egetabu eke okiari getu asinge jobo banye egetabu eke ande ake okiari getu asinge jo ya amatera ande egetabu eke asinge jo ekiari getu asinge jo ya emegano ande egetabu eke okiari getu na just ebistos ina kigo marube unabono amaruba Paulo ayatosoma bono kinga kiye kiga kia maruba
aboko nyonga Paulo ekeraire lirube lyakolika wochase Thessalonica aba Thessalonica nkikonya bakolire bono bakwa understand the context litangani bono no soma kifasi kimoino na boko nyoranga no understand ti egento kebya ogochiko gosoma asekwende. In some cases the authors are not known kinsa kinde bono mune kitabu kia Esther mune kitabu kia Ruth kitabu ekyo toriko manyanga umori ignore rio taorokiri bono koikocha korigi you are finding see na korigereria ororenga what's the context of that book nganende yetware ko Rusia se litukerio nkeringa muna bone kitabu kia ebitangani Genesis, Exodus, na Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Ebitabu ebionsi ningobiri kire no morikyo yomo orekoro kumusa. But we believe that Moses wrote Genesis before God made Israel free from slavery. Why do we think that? Because Genesis shows us that the history of God's act from the time when God made the earth to the time of Abraham, Isaac, and Jacob. As the years passed, Moses took his sheep to places far away from other people. There, Moses thought about how his people were slaves in Egypt. Moses also thought about what God did for Abraham, Isaac, Jacob, Jacob. Moses thought about God's promises too. God gave these promises to the future children of Israel as a gift because they were his chosen children. Igonga kisa kinde kerokoro de kitabu kire na boko nyoranga kiari kirwe asoko tebia igore kira kiarirwe gochibosio ekire nyasa kuriera abana baye gochibosio. Biyamono Mauricia wikirabu mwancho mategere no twikero mwe relation lakini ngomenta ndaka ngana abo manakwera no Mauricia ruinga nalio maelio neringa asokolika ebibiria kero kinde nabo erebuya donyara ko batoko inyoranga igo toko nyara kuigwa amangana ya buya ekero twanyare ko batoko manya details atwamanyirenga oboroso de background yoyo ligete bukweye ebukugete nabo igo inchira install kiabwate yokolika amangana yogochesa na amangana enchire yo ntomanyete nga ng'origete bibiria na boigo ebitabu ebiebuku na nabokorigereria ng'anga kieke yarigetwe kero kende omubwekano buna abona amosie kero tokomokwanera nabokonyora ngakinera arigete naboigo nyare ko bagagotoresa bono nabo at least yokumanya nabantu baroro by the way asitogote nga Judeo Christian tradition na ichinsa mochinde babwata mangana ya uranyare ko baguko yabwatie basiamo no nyare ko baguko manya igo nande no kwira na references kiritwa kwane echumeria references yecho boringori obombori ebibilia lakini nabo ko konya elinde onyare ko bago understand nga yebukwe yali geretwe nga kikie chingi kiagenderete na liora nyare ko bago konyora the real meaning ye context nabo igo no uboroso weke bungo gete nabo igo ase chinga kinyinge nabo konyora nga kubwa mono egento geretunga historical context egine ngendo kiengenjo sana ase chinga kinyinge kero koligereria gosome bibilia ekiagera unabona mubwekano onye togo some gitabu kyomuchakano litangani omana kuminyoka yote benga ya enta gitego kuminyoka nche gitabu chakere gyo kunganya chakere kisodas nabo ratanda ne sana ekiagera you may not understand fully onye tora soma kurumo chakano manyengange kiaga nderete wikira mbaka ashe obo swabwa abana ba Israeli omana gocha konyoranga ngakyo kunganya nande ko gochugo chaka igo nabere buya osome the historical context litangani elindo manyengange kiaga ndereta mbaka kero yeka ngakia abana ba Israeli benyoretega nande ngaki
sago toke kati ya wana baisire amangana na yinginchu kigima elindo nyale ko ba ko wocha ko yamanya ko bwa mano ko understanding e bibilia ngia okaresara echumeye na kwoteye igoto kwanera igoro ye bibilia na njira yoko yesoma ko bwa mano elinde kuyigwa neri tugolia go twale kwanera amangana atatu amangana atatu language no monwa eluge tumegete text na amangana kuli kwa no mwali twakwana ile ngane kurunga context na by the way aso commenta entitled the Bible contains poetic ne into una chi poem amashairi historical emegano umugano una ngikia endelete prophetic obobanimbororo na boy gobuna omorisia kolera epistolary books ebi amauko amarube na kereyemo nebwate nchira ebwanete gosomwa kina ginda eto kolera kere eyamo ye bibilia kere kamo kiege tabu meyebuko nkebu atenjire ke bwanete gosomwa buna bone nchirura asome egitabu kia ogotera wa Suleiman talinjire ye yora asome egitabu kia Matayo enjire yora asome egitabu kia Mubani Hosea Mubani Isaya Yeremia na abande taliye ogosome egitabu kia Luka taliye ogosome egitabu kia Paulo amaruwa Paulo igogo ikonyale ko bagoko manyanga ebibirie nebu atenjire ligete naboyo kemo oikage somo enjire ngaho naboyo kebe interpreted na keigwe enjire ngaho that way naboko nyara ko ba ko tonyo ago kenyora sinjire bwenet egitabu kia esegia nene introduction ga ria introduction page ya gatano nomo ngotebera manganaya nda some Kiswahili kiara na kitora ibuango ko weke nyamulero my thing ani okay koranga tinge tiko onchora lakini okay okay na kenyolile yote banga vikiwa vimeandikwa katika vizazi tofauti na watu walio na utofauti mpana katika nafasi na uwezo na katika upeo wa kiakili na kiroho. Vitabu vya Biblia vinawasilisha utofauti mpana katika namna moja na vile vile as well as a diversity in the nature of the subject unfolded. Different forms of expression are employed by different writers. Yani kiro yo monko erare unabon montonaro kwana asinchire gitu ngankolerare ninchiro ko togonya unabono ase kinyoro ase minabu ase kiro montonabu atinchira ko kwana igo ikatunya ko to understand the Bible in that context na ituranyale ko ba to kuyiwa asinchira ewenet Mauricia mbiyamana soko bamana into asomoro we lesson no yitla vyare ngenkerero lakini we thank God ngatu anyoli ujumbe ndararwa ali bagali omoeli Mauricia kwa nengane yamo mbiyamana sara binangando chwaso agaiga na pationgwae tiche chochi asante sana da Alfred Getaro kuruchinse mochia Somalia Duke Mayo mbiyamana Paul Bokemwa agote bamina Regino Walker mbiyamana ela iniende tinda yegora nkojerigere rinde ngenda ko wiranelia asinje chingaki nganchire ngira na so Mauricia karwango linganalia oli omoeli asile suni tukulia lero Bibilia watu ayirwe asenga jogoso na etoye obomanyi igoro ya omorobiri nyasaye igoro yogo toreka kwa mwanya bantu igo oikatwankire Bibilia egere etosomye ekere okogani kwa nyasaye to baisa kobeka ayao to baisa boikera ochage go change Biblia na oyi Biblia oyekore mune text go so mario kabasa igo wakora your own interpretation igo the Bible is God's word the Bible the God's word igere yakene na it cannot lie teko tongaina orimo mboya si Biblia igon kenina ki manya asore wrong na ekero kwa manyire where you are wrong change from your wrong way na boygo nigego toro pia ekene kigima igoro nga nkikenya sa wanjira abantu baye bakole na nkikenya nyasaye angete egere abantu baye bakora. The Bible is God's test for our lives. It shows us
how we should think and how we should feel. So the thing is, it teaches us the truth. It is the test for all our experiences. Bono, ngonyere our test. Try to do the exam and do the test to the best, the salvation that the Bible has been given for us so that it can lead us to that salvation. Biyomono kegima, biyomono mwanchoma tayari no yotorieti asante sana soko wa manaintwe. Negeni nga eleso ni ye kwa yegure nchire ngao kero kende buno utaka gerete na chinga ke chiang kyo ntunya kwa toko yerorera na nere YouTube channel ya ito elindo ngendere subscribe elindo ngendere ko yenyora sinchire abene kimi kiera nere YouTube live voigo onyare ko bago na kuirorera kiera buno ko na kuirorera twasomere no ko na kuirorera na koro kuno kwengencho asho kwa marika ya machenu bali moto yeti YouTube bumbi jamano kema James Kemasi tingumanya Kemasi rigeta mbiyamano na bali ya mwandikeri chimesmes asante sana mto Jeremy na korolire na bange muligere asante sana bali moto gerete elaini ye radio tingonyara kuruma bakali tukulia lero kulinde negeni renga nae kwa sisi ni wasinchire ya bene kima na bagana iriye sabatingia na kurense be omolisha tukolerango nongo saba sabe mwanjwa manne biyamono asengi chobya kwao twasomire leseni yao igoro yoko gani kwao ase abana ba mwanya banto ebyo byaganiringa bategereringa na lyao na balikorera onyai travu ya sitani yaso asengencho yoko somoko biyamona asengencho komorwan na kumobwa ekiagara abana bao baibure leseni yarero to senia sons asirite so Kristo mobolito amen. Amen. Omwanchwa chinga kinchire o sinywanga eganga yo monene asoma tukaya yo maelio asemwanya bantu nereliye. Chiweka chinsa inyene nusu Amerika ya gati gongo koira AWR Adventist World Radio ene to manyenge eganga yo monene ase chinga kichi chomaelio kubwa mono egeroto kwanera afya nereliye no morobelio yore asomunu wesu elia samange abagusi globalradio.com na waigo nyora emirobelio ito chinse merongebere nanye ase ogoso ase website yetu ne bwata maganonsi na ande ko nyora nga kero kende bando sikya kwere data ya kwere ira santo bale chinsa mochia America na Canada inamba nere ga bukuranga free of charge 3603984515 na mbibu no kurangalia ige go soere edi kwagenda go tegerera botuko na mabaso buna adonsi asogochia no to bwa de data esaine na wega manto ito bale chinsa mochia Kenya ga bwa se elaini go taito ko ngana kira ini ye go test oise ko igore website yeito nsa ubune ko igore ga ngo koroke namba yesimi eroro buno ko batega na bego ko ire radio na bago tegerera lakini ne to gona go basabiranga tugende gusisini wikiana na banya sa nchirenga chinga ge chomario there is no excuse ge tamiro ke yogo chako tabango manyete mangana ko ngene njege ima na kaigure ke gusi na kaigure ke songo to tanga na kabwa de bidia ngama ito soma because ninga ne ya chira sinchire abene kima no ne nchire ito taka. Thank you so much so kwa manaitwe na singing cho ya copyright issues YouTube ndoliko 24/7 igo kiera materande igo wago teanga ali copyrighted mono na talion stobuate libaga lyogo chiesa copyright rights tobuate ne chinke igo kero kinde na kitu taliko bera YouTube live chinsa chonsi lakini asemero belibune lesson subscribe bwa ntongara bwa kabaliri uno ko batega na bwa kogera ilindo nyale ko ba kogo sisini kwa meanwhile kero nkurwa sense meyo mwancho mategerali igo igonte que tengo coletero cotera na gati pia mana se vale poco ndikera asante sana gati ya mangana tuegeire chumeye ndenchera to kumuiro kanyasae na kubwa mono como kolera ogotera ngo coletera no como mbwate right agokoro kwanga na mdhania Yesu mokozi no gotera nganje tikigma no gotera naye kero kinde kwa telire kurwa